Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Flash disque, tabrat, mmekti-d kan. Smekti-yi-d, ur cfiɣ ara. Ad kem-id-smektiɣ, ḥess-iyi. Deg ussan-nni n lǧanaza mi d-yusa Ɛmer akked gma-s, ifka-yasen-id i Kamal, Kamal ifka-yaneɣ-ten-id. Tebbet iman-im mliḥ. Ad kem-ifk Rebbi ɣef ccada, d ayen yellan, meɛna anda llan? Ṣafi d ayen illan, iha mi d-temmektamt. Aɛewwaq tura, anga i ten-nsers? Ilaq ad d-nemmekti. Nadimt kan anda i ten-tsersemt. Wellah ar sḥassfeɣ ma yella ur ten-tufimt ara. Ma ruḥen, mačči d ayen issefraḥen. Tidet kan, ur cfiɣ ara. Ilaq ad d-nemmekti, ilaq ad d-nemmekti anga i ten-nsers, ilaq. Ih, mmektaɣ-d! Wagi tura, d ccɣel-iw, tura ad d-uɣaleɣ. Yamana, iha wi tt-iḥerzen. Wellah ɛṭikem ṣṣaḥa mi d-temmektaḍ. Nekk ẓriɣ acu i yellan deg-s, iḥka-yi-d Kamal, d ayen akk t-isferḥen. Ḥareɣ ma ẓriɣ acu kan leɛǧeb-agi i yettwaffren. Ur ttḥar ara, tura ad teẓreḍ kullec. Nekkni nettak-as azal i lamana. Ɛṭikem ṣṣaḥa. Tura ad nkemmel ccɣel-nneɣ. Ad twaliḍ. Walimt tura. Ṣafi ur teẓriḍ ara ayen, neɣ? Nekk ur ẓriɣ ara ayen, d kečč i yeẓran. Aya tessaram ad temmteḍ, i wakken ad taɣ Farid-nwen, di dderya n yedrimen. A tebɣa ad texdem lḥaǧa nettat d weltma-s. Weltma-s-nni teffeɣ-d dagi. Ay aḥbib. Beṣṣeḥ tameṭṭut-ik mačči akka i d-teḥka. Tenna-d tkecmeḍ di terbaɛt n lkif, teznuzuḍ u tettkeyyifeḍ. Nettat tugi leḥram. U yerna ḥṣu belli nettat i d ssebba mi nnuɣeɣ d tmeṭṭut-iw. Tebbi si lḥeqq-iw tefka-t i weltma-s. Weltma-s-nni yellan d tameṭṭut-ik. Ad tamneḍ tiyawin, d nettat i yi-yessawḍen armi kecmeɣ di terbaɛt n lkif u ttkeyyifeɣ. Ikad necbu Farid-nwen. Aya d tameṭṭut-ik ma tettemsawal nettat d Farid-nwen. Ini-d d lekdeb. Aku ay abujad, aku. Ixdem-ik Farid-nwen d ccɣel. Meɛdureḍ, ur meẓẓiyet ara tiyita tuɣeḍ. Ayen iḍran iḍra, uɣ amek ad tkemmel tikli ar zdat? Yiwen n ccɣel tura aql-aɣ neẓra, d ccɣel wayeḍ-nni. Attan tebrat dinna, kkes ad tt-tɣer. Lxir ɣas ur k-lliɣ ara bxir. Rrwaḥ-im yeskew lwerd lferḥ-iw d usirem. Tessenqedwaḍ lecɣal-iw. Ul-im fkiɣ iḍelli, teqqdeḍ-t s usafu. Lɣerḍ-iw yuɣal meskin d amuḍin, yeclabeḍ yezza. Lhemm-im yuɣal d taqabact iqedder-iyi. Tayri-m tṣegged ayen ilhan deg-i. Mi ferḥeɣ ad d-icreq yiṭij-iw, ad d-tas tagut-im ad tesmundel. Wissen ahat ma testeqsayeḍ amek lliɣ. Aql-i am ugujil iggunin tawwurt. Terriḍ-iyi am llufan yettrun, ur yefhim ḥedd imeṭṭi-s. Lefraq-im ifelq ayen ilhan, ixleq-d tismin d ddɣel gar-aneɣ. Ḥṣu ddwa-s ɣer-m i yella. Terriḍ-iyi ḍelmeɣ ur ḍlimeɣ, ma ḍelmeɣ d lɛebd i lliɣ. Ayen iɛeddan ssarameɣ ad t-nettu, ad d-texleq lemḥibba tajdiṭ deg wulawen-nneɣ. Ma tebɣiḍ ad s-nerr timedyin i tayri-nneɣ, ḥṣu nekk ad qebleɣ ṛṛay-im u ad t-qadreɣ. Tabrat-agi m-n-uriɣ, ssarameɣ ad tt-teɣreḍ. Ma ur m-d-ters ara afud, ma terriḍ-tt ar lkanun d lḥeqq-im. Ur zmireɣ ara ad d-bbiɣ seg wayen akken ur tebɣiḍ ara. Ɛmer. Acu tenniḍ ihi? Fehmeɣ u ḥusseɣ i wayen akka d-yenna. Ayɣer i s-tefḍuḍ? Akka ccɣel-nneɣ yekfa. Ncallah ad tessum lhemm ad temsuɣalem. Kemmini d ṣṣeḥ textareḍ argaz i tuɣeḍ, mačči am nekkini. Ula d kemmini yezmer lḥal sya ar zdat ad ibeddel, i temsuɣalem. Rebbi yettkerreh wi yettaysen a Karim. Acu d-tenniḍ a Xdiǧa? Ad tuɣaleḍ ar Ɛmer? Ad tuɣal yernu s zzux. Ɛmer d argaz bu tissas. Tura yeshel, ad ceggɛeɣ ɣer-sen ad d-asen u ad temsefhamem. Ahat ad myayen idurar, ma d nekk d Naṣer muḥal ad nemyil. Tesɛiḍ lḥeqq, ayen akka i d-yenna dagi, lehdur-agi weɛrit mliḥ, ur ten-tqebbleḍ ara irkelli. D acu ara txedmeḍ? Ad yeṭṭef Rebbi deg ugar n aya. Ncallah, ncallah. Wissen ahat ma testeqsayeḍ amek lliɣ. Terriḍ-iyi am llufan yettrun, ur yefhim ḥedd imeṭṭi-s. Terriḍ-iyi ḍelmeɣ ur ḍlimeɣ, ma ḍelmeɣ d lɛebd i lliɣ. Ɛmer. Ulayɣer nuɣal s ayen iɛeddan. Xdiǧa teqbel ad tuɣal ar Ɛmer, Ɛmer iqbel ad yuɣal ar Xdiǧa. Awal atan ɣur-wen. Abrid n wayen n diri nenǧer-it di sin yid-neɣ. Ssarameɣ tura ad nenǧer abrid s ayen yelhan ncallah. Ma tettu ayen iɛeddan ula nekkini qebleɣ ad ttuɣ. Ayen iɛeddan ttuɣ, ḥṣu aṭas i d-sfaydiɣ seg-s. Yelha mi yi-d-tfehmeḍ. Ula nekkini fehmeɣ-kem-in imi yi-d-tfehmeḍ. Neḍlem di sin. Nekk aql-i ak-n-ḍelbeɣ ssmaḥ. Ssmaḥ-im ata yewweḍ-d. Ḥṣu qebleɣ-t. Ula nekkini ad am-d-iniɣ semmeḥ-iyi. Ula d nekkini aṭas n lecɣal i yi-ḍelmeɣ. Ad wen-d-iniɣ semmḥet-iyi. Ssmaḥ n tudert, ḥaca Rebbi ur nɣelleḍ ara. Ssmaḥ a gma, ssmaḥ. Ncallah ass-agi yekfa lhemm, ad ixyeq zzhu d lferḥ. Ncallah ya Rebbi lɛalamin. Ncallah, ncallah. Ahaw tura ad ikfu Rebbi tilufa, ad ikfu Rebbi ayen n diri, ad yeɛfu ad temserbaḥem, ad yeɛfu Rebbi wayen iɛeddan, iṣleḥ ayen i d-iteddun. Ahi. Swet lqahwa. Yawi-d afus imqerben, mačči d lḥenna m teqnat. Yawi-d afus imqerben, mačči d lḥenna m teqnat. Di lḥeqq-im bded s lqedd, s idis-im ad nnaɣeɣ, s idis-im ad nnaɣeɣ. Awi-d afus-im ɣur-i. Lfayda-nwen d tadukli, ma tedduklem aṭas n yiɛdawen ara tesrum. Ay akka i ddunit. Tikwal lehmum ma d-rren ɣef umdan, ad t-skecmen deg yiwen uɣerbaz yesɛa lqima mliḥ. Itteffeɣ-d seg-s, ittawi-d lfayda ɣlayet. Ma nenna-d ussan ur ɣezzin ara, ihi ur ɣezzif ara yiḍ fell-aneɣ. Ḥṣiɣ nɛedda-d seg yiwen uzabuq, ceggfent-aɣ mliḥ tyufa-ines. Ameɛna ad yawen tura ad nmuɣ ɣer zdat, ad nṣeggem lecɣal-nneɣ, u ad nuɣal am zik neɣ akter. Nezmer ad nbedd, meɛna nekk, ma ad ɛezziɣ ɣer win yi-ismesxen, d lmuḥal. Kemmini a yelli tura, yelha ma tuɣaleḍ s argaz-im. D lmuḥal tuɣal-tin ar ɣur-s, ayen i yexdem deg-i, mačči d ayen ara ttuɣ. Tura, ur s-qqar ara d aḍraq i bɣan ad yi-ḍerqen neɣ ɛyan deg-i. Nekkni nebɣa ad tuɣaleḍ ar ɣur-s i wakken ad temsefhamem, ad tɛerḍem ara t-id-terreḍ s abrid, ad tuɣalem am zik-nni. Deg wawal n Farida ad d-rnuɣ, yewwi-d Yeḥya ad tuɣaleḍ s argaz-im, ad s-thedreḍ, ncallah ad t-id-ihdu Rebbi ad tuɣalem am zik. Ma yella n ṛṛay-iw nekkini, ad tt-id-iṛzeq Ṛebbi s wergaz nniḍen ara tt-id-ifehmen ad tefhem, xaṭer Naṣer abrid-is ur issufuɣ ara. Tura annect-nni, nettat ara iwalin ṛṛay-is, tḍebber aqerru-s. Ih, awal atan ɣur-m a Karima. Awal d wagi umi d-teslam, tuɣal-tin ar ɣur-s d lmuḥal, d lmuḥal. Ur tteṭṭef ara ayen d-nniɣ nekkini, ayen twalaḍ iffeɣ fell-am xdem-it. Nekk aql-i ar tama-m. Ula d nekkni aql-aɣ ar tama-m. Ameɛna, ilaq ad teẓreḍ belli akken i yessexṣer Naṣer, i sxeṣreɣ ula d nekkini. Nekk aql-i uɣaleɣ-d s abrid. Ncallah ula d netta ad d-yuɣal s abrid. Azul fell-ak a xuya Ɛmer. Azul a gma, ça va? Ur tesɛiḍ ara ccɣel azekka? Ma tṣeḥḥa nruḥ ad nkemmel azemmur-nni. Ur kkatet ara deg-i, nekk ur tedduɣ ara yid-wen. Wellah aql-i ttcewwileɣ. Ah maɛlic, ur ttarra ara s ul-ik. Nekkni aql-aɣ nxeddem kan s yaqin. Azekka ncallah ma yella ixṣer-d lḥal, ad nruḥ ɣer la banque ad d-jebdeɣ akk iṣurdiyen i sɛiɣ ad ten-ǧǧeɣ ɣer ɣur-k. Ayen i ma ǧǧiḍ-ten ɣer ɣur-k, acu i ixeṣren? Nniɣ-ak azekka ad nruḥ ɣer la banque ad d-jebdeɣ iṣurdiyen-agi i sɛiɣ ad ten-ǧǧeɣ ɣur-k, tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? Bɣiɣ ad fehmeɣ, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Sɛiɣ 200 melyun, uɣeɣ axxam d aqdim. Ayen d-iqqimen azekka ad nruḥ ɣer la banque ad t-id-nejbed, bɣiɣ ad ten-ǧǧeɣ ɣur-k a Ɛmer. Bdiɣ ad tqelliqeɣ fell-ak. Lemzeyya ay txedmeḍ, aɣ-iyi s wawal. Maɛlic, iṣurdiyen i k-id-iṣaḥen asmi nefreq, qebleɣ ad k-ten-ffreɣ a Farid. Ma d wigad i d-tewwiḍ si leḥram, nekkini ur zmireɣ ara. Uɣ kan amek ara sen-txedmeḍ. Maɛlic, tesɛiḍ lḥeqq, akka i d-tenniḍ ad xedmeɣ. Nekk ad k-d-fkeɣ tikti, iṣurdiyen i k-id-ikecmen si leḥram ur ten-ttaǧǧa ara ɣur-k. Ṣeddeq-iten i taddart. Acu ara k-iniɣ a Ɛmer-nneɣ, ad k-isebɛed Rebbi tiṭ. Tessneḍ Rebbi ɣas di tegnit n ṭṭiq. Lɣaci n taddart ḥemmlen-k irkelli. Tameṭṭut-ik, lukan i k-teẓra d ccmata, ur d-tettuɣal ara ɣur-k. Ad k-iɛuzz Rebbi a Farid-nneɣ. Leḥram win ur t-nḥeṛṛem, ad iḥeṛṛem fell-as tiẓeṭ n wayen yelhan asmi yebɣa ad tt-innal. Ḍefreɣ ussan n leḥram. Ɣileɣ amur-iw n lehna d liser i d-ḥerreɣ si Rebbi-w. Ziɣ uǧweɣ-d nndama d imeṭṭawen, anga ala ccmata yeḍsa fell-i. Ḥmed Rebbi i k-id-issukksen seg-sen. Temmuɣleḍ azekka-inek, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Azekka-inu, aṭas ara yessefraḥ, aṭas ara yessiru. Ameɛna maɛlic. Meqbel ad tkerzeḍ a gma, ilaq ad teẓreḍ d acu ara tzerɛeḍ. Nekkini qesdeɣ ad kerzeɣ u ad zerɛeɣ. Lɣella akken tebɣu tili, akka i tt-id-megreɣ. Wayeḍ a weltma, win yerǧan Rebbi, ur ṣṣaḍ ara yugad. Llum merra ad d-yuɣal fell-i. Ihubb-d waḍu lmeḥna, gliɣ ula yes-sen. Ula d nekkini ḍelmeɣ, cwi kan nuɣal-d ar ṣṣwab, nṣeggem ayen nessexṣer. Kemmini d ṣṣeḥ, ma tenniḍ-d uɣaleɣ s argaz i yettuggaden fell-i, ini-t-id ur ttugad ara. Mačči am nekk i d-iḥeṣlen di Naṣer-nni, ikellex-iyi, ibbehdi-yi. Ur ttuɣaleɣ ara akk ɣur-s. Dayen. Ɣas lliɣ zik-nni d tiṭ-is ay yettwali, tura afus ay yerɣen ad t-ismundeg, ad as-d-bnuɣ ṣṣur. Am rrezg-nwen, ɣas ɣezzif fell-awen yiḍ, tmuger-iken-id tfejrit. Mačči am nekkini, kecmeɣ di tnifift n tlufa. Ṣaḥḥa di zzher ay yizlan, wissen amek ara teḍru yid-i. Akken d-neṭṭef di Ṛebbi iḍelli, ad neṭṭef deg-s ass-a, ad neṭṭef deg-s azekka. Bnadem ur s-iqqar ur sɛiɣ zzher, ur ittru ɣef zzher ma ur t-yesɛi ara. Ttkel ɣef Ṛebbi d ayagi. A Ṛebbi, di leɛnayet-ik, kfu fell-aneɣ lmeḥna-agi, sselhu-d ussan i d-iteddun. Ncallah. Iggul umdit wallis armi d-yerra targa s amkan-is. Iḥrec, iḥrec akter n win. Aẓar iḥrec a Ɛmer Nurdin. Am wacu ara nexdem? Qqim ad tsembayed tenzeh. Ihi ma ǧǧiɣ-t ad istummen s lferḥ-is, ihi ayen akka yexdem drus. Nna Farid-nneɣ tura ttekleɣ fell-as, abrid n diri yexḍa-t. Ḥemdullah a Ṛebbi mi d-nuɣal akk s abrid. Wellah ar sɛeddaɣ ussan weḥd-i, berrikit am ṭṭlam-agi. Kif kif-aneɣ, akken i k-ǧǧiɣ, i d iyi-ǧǧan wussan n tiẓeṭ. D cciṭan umi nessemḥes yerwi-aneɣ. Ɣas ikellex-aneɣ iḍelli, ass-agi nkellex-as. Ussan n tiẓeṭ, aql-aɣ nleqqem-iten. D ṣṣeḥ. Ilaq s yid-sawt ad nettemsefham, kul yiwen ad yeǧǧ si lḥeqq-is. Ḥemdullah imi kfan wussan n diri, tura d lawan ad nuɣal ar lecɣal-nneɣ. Ilaq ara kan ad ners irkasen n layas, neɣ ma ulac ad nekref. Allô? Azul a Nurdin. Ça va? Lḥemdullah. Ssawleɣ-ak-d, nniɣ-as nuɣal ad xedmeɣ yid-wen. Axeddim-nni nxeddem akk zik-nni. Awi-d, ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad xedmeɣ yid-wen, ad nuɣal ɣur-wen. Tzemreḍ ad d-truḥeḍ s axxam-nneɣ, ad k-ẓreɣ, kečč akked yimeddukal-ik. Awi-d, mačči s axxam-nni n gma, s axxam-nni seg i k-ṭṭaxer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Ṛebbi. Siwel-asen i yimeddukal-ik. Ar tameddit ihi, ṣaḥ. Ass-agi ad ken-kkseɣ si ddunit. A Ṛebbi ma truḥeḍ. Ma yeḥṣel, ad yi-d-yuqam, mačči s yebɣi-s. Ad nemyussu wway-aneɣ mliḥ. Ad iḥerrek ad t-nḥerrek. Zeɛfeɣ-t d awal-iw i iɛeddan, u yerna ad d-yuɣal d awal-nneɣ ay iɛeddin. Steɛṛfeɣ yes-k. Ṣaḥa Nurdin. Ça va. Aql-i deg uxxam. Ddaw uxxam. Qqimet kan dinna. Tura ad ken-in-awḍeɣ. Ass-agi ad temmtem am iɣerdayen, ad txellṣem ayen txedmem ass-agi. Ass-agi ad tissineḍ dadda-twen Farid d acu-t. Asirem-nwen, mṛeḥba yes-wen. Allah yesselmek. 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 Seg wasmi ḥebseɣ yid-wen, iɣli ṭṭlam fell-i. I kenwi d tafat-iw. Acḥal i k-d-newwi d tafat-ik? Ma ass-agi teẓriḍ. Lukan ur ɣ-ḥemmel ara, amek ara ɣ-d-iheggi lqaɛ? Yiwen umeddakel-iw umi tt-id-serseɣ. Ahat tmugrem-t-id, tura i neffeɣ. Ur d-nmuger aya d yiwen. I kečč a Nurdin, ayɣer akka tessusmeḍ? I tiniḍ ddaw? Acḥal aya ur sliɣ ara i ṣṣut-ik. Sefhem-iyi-d ayɣer akka i ɣ-d-tewwiḍ tura ar dagi. Win i tḥemmleḍ, ilaq ad t-id-terreḍ s axxam-ik. Ɣileɣ ussan iɛeddan yewwa wul-ik fell-aneɣ. Ugadeɣ tḍelmem-iyi. Farid, ṭṭiḥ i tmesxir-agi. Dayen tura ur tḥerṣet ara. Atan yuɣal-d ɣer-neɣ ad yedda-s-nneɣ. Seg wass-agi d-tsawent ad nebdu amecwar ajdid. Aman-inu, akermed ad d-uɣaleɣ ɣer-neɣ? Uɣaleɣ ɣur-s ǧǧiɣ d argaz. Sukkseɣ-as-d tura, dayen. Meɛna mačči ass-agi ara nehder ɣef temsalt-agi. Nekk ad k-d-iniɣ kan yiwen n wawal ɣef gma-k-agi, ma bɣiḍ ad s-tiniḍ ini-as, neɣ ceggeɛ-as lbeɛḍ ad as-t-yini. Tameṭṭut-iw nekk ad as-bru. Ma yebɣa ad tt-yernu d tis snat ad tt-yernu, attan ar ɣur-s. Ah, tura swet lqahwa, neɣ mačči ad tuɣal d tasemmaḍt. Mi tekfam ad nehder, aṭas n temsal i ɣef ara nehder. Kik-tik-nniɣ s udem-ik, tuggad ad aɣ-tessuggadeḍ, mačči d leḥmala i ɣ-tḥemmleḍ. Ayen iɛeddan iɛedda. Nekkini ḥemmleɣ, keččini akken i k-yehwa ḥseb-itt. Ad d-fken sskeṛ. Sɛiɣ afenǧal-ihin, yezmer ad ɣ-d-yaki. Sɛiɣ-t-id i kemm ucɣel. Tura qqim d uxeddim. Sliɣ azekka ad d-aɣeɣ. Ad nekcem sya-nni. Sawel kan yid-s. Ad tekcem azekka. Ẓriɣ ad d-tuɣaleḍ ar ɣer-neɣ. Twalaḍ? Ma ur yecɛef ara ad yuɣal seg i d-yekka. Muḥal ad ken-nettu, ur zmireɣ ad ken-ttuɣ. Ih, nekkni muḥal ad k-nettu. Qerrben mi ɣer dayi. Nurdin. A Nurdin. Samir. Wa Samir. Wa Naṣer. Naṣer. Kellxen-iyi tura, kellxeɣ-awen. Kellxeḍ-iyi? Atan kellxeɣ-ak tura. Keččini, neɣ yiwen am keččini, muḥal ad tizmirem ad tesmesxem aɛmer-nneɣ. Win zeddigen zeddig. Muḥal ad tesmesxem. Keččini, tewwiḍ-iyi ar yir abrid, aql-i wwiɣ-k ar yir lmut. Keččini, stenyafeɣ tameṭṭut-ik, wala keččini, a yir argaz. Win ur nḥerrem ara ayen i d-iḥerrem Ṛebbi, taggara-s ad tili berriket. Nekk d yiwen seg-sen. Goodbye! Wa ma, aql-iyi dagi. Kecmeḍ s axxam ad nehder, dagi ad teqqimeḍ? Awa neqqim kan dagi. Acu k-yuɣen ad tbaneḍ tqellqeḍ? Ḥṣleɣ d acu ad ak-d-iniɣ. Ini-yi-d acu yellan, neɣ ulac aman gar-aneɣ? Ad k-d-iniɣ d acu yellan, kečč akken i k-yehwa muɣel-iyi-d. Hḍer a Farid. Hḍer a Farid. Berdeɣ-d ul-iw ass-agi. Nɣiɣ Nurdin, Samir, Naṣer. Tenɣiḍ-ten? Nɣiɣ-ten. Ḥusseɣ iman-iw ur sɛiɣ ara ssuma di taddart. Nitni ibeddel lqedd-nsen, nekkini yekna. Tḍelmeḍ, tḍelmeḍ mliḥ. Nitni kellxen-ak, cciṭan ikemmel-ak. Thuddeḍ temẓi-k, tefkiḍ lebɣi i lexṣara. Ayen akka xedmeɣ ɛemmdeɣ fell-as. D lawan tura ad izdigeɣ. Qebleɣ lḥebs, qebleɣ kullec. Wellah ferḥeɣ. Nniɣ-as yuɣal-d s abrid, yekfa lhemm. Ziɣ tuɣaleḍ ar tikli deg waluḍ n tlufa. Abrid nejreɣ-t. Qebleɣ ad sweɣ seg ubuqal-is. Lḥebs ad kecmeɣ. Ncallah ad d-ffɣeɣ, ad izdigeɣ am aman n wedfel. Tɣaḍeḍ-iyi. Akken i yeǧǧuǧug lwerd temẓi-k teɛfseḍ-t. Nekk ad ruḥeɣ ad déclariɣ iman-iw. Rǧu ad dduɣ yid-k. Ma ulac aɣilif. Ma ulac aɣilif, lemzeyya i txedmeḍ ur yi-neṭṭafar ara, di leɛnaya-k. Teḥṣiḍ a Faris, teḥṣiḍ-iyi yid-k. Ugadeɣ ay akken xedmeɣ ur d-ttekkseɣ ara ass-nni. Semmḥet-iyi kan ɣef wayen ur n-xedmeɣ irkelli. Ini-as-t i tullas-inu. Ini-as-t ad iyi-semḥent di leɛnaya-k. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ayen a Farid neɣ ayen? Ay. Acu akka, d acu akka yeḍran akka? Nṭeq, ini-d acu akka yeḍran. Nṭeq a ɛmer, acu akka yeḍran? Nṭeq. Yetqelleq Farid-nneɣ, ikellex-as cciṭan. Yenɣa Nurdin d terbaɛt-is. Samir akked Naṣer. A yemma! A talwin ugadeɣ wwḍen! Iɣimi ten-inɣa ad d-yerr lhiba d tissas i iregga. Akken yebɣu yili ur s-buddeɣ ara lmut. Assewham n ddunit-agi, neɣ d leɛǧayeb. Ay tefreneḍ deg iɛeqqayen, wid kan imeɛnen. Ay akerfa tezwiḍ s ifri. Ad tzerɛeḍ ur t-id-yeḥriqen. Tugadeḍ fell-i neɣ d tismin? D isin. Ad uɣaleɣ a tifelfelt. Ǧǧiɣ d ayen d tiklan ad xedmeɣ yid-s. Sɛiɣ imeddukal-iw yerna d taddart. I weltma ma yi-d-testeqsi, amek ara s-iniɣ merra? Nekk akked-m nezwar kulci. Tfehmeḍ? Wagi d lkif, wagi d iṣurdiyen i d-ikecmen si lkif. Ad iyi-tcemteḍ, ad iyi-tcemteḍ. S afus-im akin daɣen. Nekk ɣur-i d Yeḥya neɣ d Yeḥram, kif kif, d iberdan yessufuɣen. Skud keččmen-d iṣurdiyen, ur cliɛeɣ ara. Umdun a bu lehmum. Ad tessuḍ lwerd ad yefsu, tafsut ad teḥlu. A tiḥdayin ad cmumḥent. Terriḍ-d di txeggaḍt waqila a Karima? Ah! Sani akka iruḥ yeɛqel? Ayen d-iḍran mačči d cwiṭ. Ayen iɛeddan iɛedda, ma yella ad t-nerr s ayeddi, ur tesɛiḍ acu lfayda-yi. Ayen iɛeddan iɛedda, mačči ad neddu yid-s tura ad nruḥ. Kul yiwen ayen ixdem ad t-yaf. Win ara yi-d-yinin Nurdin d terbaɛt-is d Farid-nneɣ ad ten-inɣen ur ttamneɣ ara. Cwi kan ur tuɣal ara tagi s argaz-is. Ahat tella akka tuɣal-d. Ahat ukan din i lliɣ. Ur ten-ineqq ara Farid. Nekk d Farid-nneɣ i sḍelmeɣ. Abrid i d-neǧren nitni, yelha neɣ diri-t, bnan fell-as. I netta yerna iruḥ ad ten-ineɣ, ismundel temẓi-s fell-asen nitni. Ih, asmi s-qqareɣ i Naṣer nekk ad tt-yeqqimeɣ, diri-t. Taggara-s, immut yir lmut. Ih, tewɛer ddunit, aṭas umi tettkellix. Bɣiɣ ad nehder ɣef yiwet n temsalt, ma yella d ay as-tefkiḍ ciṭ si lweqt-ik. Hder, aql-i nesmeḥsis acu tebɣiḍ. Ncallah ad k-yeɛǧeb wayen akka ad d-iniɣ. Ncallah d lxir. Ur ttagad, d lxir. Hder ad nesmeḥsis ihi. Acu tenniḍ ukan ad d-nawi akridi ar dduya? Ad neldi l'atelier n lexyaḍa, nekkini, Karima, Taninna. D ṛṛay yelhan. Ccɣel-agi d-tenniḍ yelha, ameɛna tikwal ccaruka tekkat iɣis gar yeḥbab d watmaten. Tagi-agi k-d-telha, yiwet d weltma, tayeḍ d tameddakelt-iw, yerna d ayen teẓriḍ, texdem-iyi lxir. Lukan am nekkini, ur ilaq ara ad necrek win i ɣ-ixedmen lxir, neɣ muc ad nemsexṣar. Ah, ur cikkeɣ ad d-yekk wayen diri si tmeṭṭut n Kamal. Ssneɣ-tt mliḥ. Tikwal idrimen anda gan aḍar-nsen, tettili lɣella, tettili lexṣara. Meyyez mliḥ. Maɛlic, lebɣi-inu ad d-yers ar lebɣi lebɣi-nwen. Akken i s-nnan, win i yessnen ur yettcawar ara, d nnefṣ n cci, win i yessnen yettcawar d cci. Tteklemt ɣef Rebbi, d tiyessetmatin i tellamt. Seg ma yella kra i d-iqedder Rebbi ad tqablemt. Nekk si lǧiha-w ayen umi zemreɣ ad kent-ɛawneɣ. Yawi-d afus iqerben, mačči d lḥenna m teqneɛ. Yawi-d afus iqerben, mačči d lḥenna m teqneɛ. Di lḥeqq imebdel s lqedd, sidi simat nneɣ. Sidi simat nneɣ. Ɣas nzemmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken ad